elpes naiankätet siin. Teeme sellist video, kuidas neid naiankäte neid kostüüme teha. Ja, aga vikerkaari saab erinevaid teha. Ja, alustame. Läheb vaja vildikaid, pabereid ja siis kääre ja siis liimi. Liim on kohe. Jaa! Liimi! Ja kork. Ja siis korki vaja. No kork on liimi jaoks. Ja siis. Aga okei. Alustame siis. Meil on peegel ka. Et saaks vaadata. Siis esimeseks on vaja paberit. Paberit. Siis naiankäti keha. Alustame naiankäti kehaga. Ma ei tea. Ma teen enne vikerkaare, ma arvan. Okei, ma alustan. Nii, punane oranž. Ja kui te ei tea vikerkaare värve, siis Te võite ükskõik mis vaadata. värve. Ja, te võite ükskõik mis värve teha. Ja sest ma teen natukene erinevalt praegu. Ma ei tee nii, nagu vikerkaar peaks olema. Ja nii selliseid värve võib teha, milliseid tahad. Siis Tõnne teeb praegu vikerkaart. Mul on siin. Ja ärge nagu seda paksult seda vikerkaart tehke, sest noh, muidu tulebki nagu hästi paksult elpesside peal. Nii. Ja ma lõikan pärast need välja, et ma ennem nagu joonistan mõlemad ära. Ja näiteks me teeme erinevalt ka, sest tema teeb See tuli kogemata. Ta teeb nagu sellist küpsise moodi, aga ma teen nagu lihtsalt roosa ja siis panen täppe peale. Ka ma teen teist moodi. Ja siis Teist moodi. sa teed nii. Tõnne teeb teistmoodi. Jah, see päris pole õige naiankätt. Ta teeb võlu naiankätt. Aga Okay. Minul on aeg välja lõigata.